Паян социаллӑ хӳтлӗх тытӑмӗнче вӑй хуракансен професси уявӗ. Чӑваш Республикинче 43 социаллӑ учреждени, вӗсенче 4000 яхӑн ҫын вӑй хурать. Сире паянхи уяв ячӗпе, социаллӑ сферӑра ӗҫлекен кунӗ ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп. Паларӑр пуль кӑна Олег Николаев шӑнкӑрватсем. Паларӑм, ой, питӗ савӑнтӑм. Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен центр ӗҫченне Юлия Фоминана Чӑваш Республикин Хисеп хутне илме тивӗҫ пулнишӗн чи малтанах Олег Николаев саламларӗ. Юлия Петровна урлӑ республика ертӳҫи ҫак тытӑмра вӑй хуракан кашни ҫынна ӑшӑ салам ячӗ. Малалла та ӗҫлеме сирӗн хастарлӑх та пултӑр. Вот чӑн малтанах, паллах, чунра вот ҫак ӑшӑлӑх, кӑмӑллӑх, мӗншӗн тесен сирӗн ӗҫре ҫак япаласем, ман шутпа, чи кирлӗ япаласем. Олег Алексеевич социаллӑ тытӑмра ӗҫе чунпа парӑннӑ ҫынсем ӗҫленине палӑртрӗ. Чир алхаснӑ вӑхӑтра вӗсем ӗҫрен тухмасӑр эрни-эрнипе вӑй хураҫҫӗ. Ватӑ ҫынсен сывлӑхне упрас тӗллевпе ҫемйисемпе курнӑҫмасӑр пурӑнаҫҫӗ. Социаллӑ хӳтлӗх тытӑмӗнче тӑрӑшакансен тӗп тӗллевӗ – йывӑр вӑхӑтра ҫынсене пулӑшасси. Хушма тӳлевсемпе, пособисемпе вӑхӑтра тивӗҫтересси те, тивӗҫлӗ ӗҫ тупса вырнаҫтарасси те ҫак тытӑм тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев.